Coucou les girls, j'espère que vous allez toutes très bien. Aujourd'hui c'est l'heure du dancehall et on va voir deux nouveaux steps. Ça va être le over the head ici et on va voir aussi le go-go wine. Ces deux steps qui ont à peu près la même énergie et qui pour moi veulent à peu près dire la même chose. Mais en tout cas, n'oubliez pas le groove et d'onduler le corps en haut et aussi au niveau du bassin. Je vous donne la première explication ici avec la main. Over the head, c'est au-dessus de la tête. Tu vas donner comme un petit coup de lasso au-dessus de la tête. Comme ça, tu vas faire 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si tu veux, tu peux onduler en haut et aussi au niveau du bassin. 1, 2, 3, 4 et 5, 6, 7, 8. Can't believe I take him girl away from me, mocar. Can't believe I take him girl away from me, mocar. She want a rich nigga, not a broke one. She a boss too, she get her own money. Slim thicky with a booty, yeah, she know a nigga love that shit. I love that shit. She got a man all well, I'm like, so what? What that nigga got to do with us when we lost in the moment? And I'm deep in your ocean. I bet he can't believe that. Can't believe I. Oh, yeah. Can't believe I. Take him, girl, away from me, mocado. Can't believe I. Him can't believe I. Take him, girl, away from me, mocado. On voit le step du jour aujourd'hui, c'est le go-go wine. L'idée du go-go wine, en fait, c'est d'avoir les mains au-dessus de la tête, toujours un tout petit peu pliées, et de danser comme une go-go danseuse. Tu peux te tenir les deux doigts comme ça, ou tu peux le faire comme ça en tournant. Là, ici, tu vas faire une rotation et tu vas tourner tout en ondulant le haut du buste. Ok, là, si tu vas faire un circulaire, tu fais un grand cercle, et là, avec les mains, tu fais un cercle en haut. C'est le go-go wine, là je tiens les doigts. Tu peux le faire avec des petits swings. Tu peux le faire en tournant aussi.